Qo, qo. Me? Get to that next one. Keitou sa qai vakarautaka tiko na noda airport, na airport mai Wellington, Australia. Keitou na qai talanoa malua tiko na. Sa qai tale tiko sa qo. Sa qai tara tiko me na voli kau, me leqa tiko voli. Cava qo? El Bulldog Duiroti.